Bonjour. Aujourd'hui, pour vous, téléspectateurs de Kanal Austral, vien voir sa. La ké salé. La ké salé. Avèk pomdetèr. Sa fé sa. La ké salé èk pomdetèr. Sa fé kui sa. Apré, zot i koné. Mi sa fé dé zèf, dé zèf avèk margoz. Lé dé mi sa fé an mèm tan. Dé zafèr diféran. Kanal Austral pa mazistral, in ? Alor, ladan mi sa mèt piman, zinzanm, zoignon, de luil épi de sèl. É dan mon la ké salé pomdetèr, mi sa mèt tomat, dé fèy kat épis, in ti pé le tin. Apré, nora lay, zoignon. Nora lay, zoignon. É osi de sèl é de luil. Avèk in ri blan. Eh, mi ésplik pa zot. Kanal Austral lé mazistral. La, sa fé bouyi la ké salé. Sa fé bouyi ali. Sa bien fé bouyi sa. Apré, koup par bout, fé rovnir ali in pé. Apré, zot va voir, zot va suiv. Mé bon. Alé, a tout de suit. Ah bon. Sa fé frir mon pomdetèr avan. Apré, mi koup mon viann, la fine fé bouyi, in. La viann la fine fé bouyi. La ké salé, la ké salé fine fé bouyi, mi sa fé sa lé dé ansanm. In ti ropa kréol. Apré, koman mi fé sa, mi atak dé zèf. La, ou va suiv amoin, lé bon. Alé, Kanal Austral lé mazistral, in. É mon marmit an shofé. In ti big up, Mami Charlette. Bonjour, bizou. Koman i lé, i lé bien ? Big up Kanal Austral, big up le bann lékip Kanal Austral, big up tout demoun i gard Kanal Austral. É mon marmit i shof, mi mèt de luil. Mèt de luil dan marmit, mi bien té. Alor la, lo zafèr. Moin sa fé frit mon, koman ? Mon pomdetèr. La, lo luil lé antrin shofé. Parske li shofé, marmit shofé, shof atoué, marmit antrin shofé. Voilà. Lé bien sho, mont la tanpératir. É kréol i èm manzé. Manzé, sé la baz. La baz de l'île de la Réunion. Alor, gard anou koman nou fé kui manzé isi, donk. Bon, la, mi mèt mon pomdetèr dedan. Pomdetèr la fine koupé, zot la vi. Ay koup, ay lav dedan, sa fine fé. Tourn ali bien, bien roz. Mi tourn ali, apré mi tir. La, lo tan li frit, mi sa koup mon viann. La viann osi, ma fine fé bouyi, in. La ké salé, ma fine fé bouyi. Ah, la fé travay. Mi vien fé. Alor, la ké salé, la fine fé bouyi. Mi pran ali. In zoli ké salé, koshon. Koup par bout. É la. Sa. Ay la. Bien kui, in. Fé kui dan kokot. La. Zot la vi, ma koup ali. Mintnan, sa rins in pé mon min. Alor, ma fine koup mon viann, mi rovien koté lé pomdetèr, mi tourn ali. Sa la, sa lé bien, bien roz, sa va, sa shanj koulèr. Komans a shanj koulèr, sa komans a shanj koulèr, la, lé pomdetèr. Mintnan, lé doré. Ay la. Oté, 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 gard pomdetèr la, koman lé roz. Lé zoli, in ? Ah bon ? Konmsa, sa, in. La, mi sa anlèv ali dedan. Mi sa anlèv ali dan la marmit. La, li fé gingn son kont. Mèt ali su koté. Voilà. La, pomdetèr, mèt su koté. An atandan, é la, mi fé frit mon viann. Je fais frire la queue salée. Fé revenir in pé, fé revenir in pé la queue salée. La, la queue salée revien trankil dan luil sho. I fo ke luil soi sho. Pèt, pèt in pé, mé koné, sé pa li parèt amoin. I shanj in ti pé la koulèr. Mi tourn ali konmsa, i kol pa, in. Konmsa, i kol pa dan la marmit. C'est une bonne viande. La viann koshon, tout domoun i èm koshon. Tout est bon dans le cochon. Nana i manz pa par relizion, mé koshon lé bon. Voilà. La fini roni koman in pé. É tu vois, la koulèr la shanzé. Mi mèt zoignon. Zoignon. Aïe la. J'ai mis zoignon. Zoli, in ? Kan lé zoignon von shanzé in pé de koulèr, parèy ke tout, kan ou fé in bon kari, i fo néna laspé vizièl, i fo i ral aou, i fo lé zoli. Sinon sa, ou manz pa. Kan lé blèm manzé, manzé pa bon, lé vilin. La, mi éséy fé zoli pou zot, pou nou tout. Sirtou pou sèt sa manzé. Alor, zafèr. Ah bon. Zoli, zoli. La, mi mèt lo bann zépis. Ladan, nana lay, zinzanm, zirof. Atann, manzay. In ti pé de sèl, in ti pé de sèl, parske lo zafèr déza salé, mi mèt pa bokou. Zis pou di koman, pou gingn lo gou pou lo pomdetèr, in. Voilà. Mélanz ali in pé. Ah bon. Sa manzé. Apré, koman mi mèt sa ? Mi mèt in ti pé safran pou èt bo. Ranz ali zoli, moin. In ti pé safran La Rényon. Mi èm kan nou manzé dan zoli koulèr. Voilà. Mélanzé touzour. Voilà. La lé zoli. Zot i voi dovan zot zié. Li rosanm in zasar ziska, zasar la ké salé. Mé sa pa fé zasar avèk li, in. La, kan ma fine mèt sa, mi larg sa la dedan. In ti pé lo tin, dé fèy kat zépis, tomat. Ayi la. Bès lo fé. Tomat. La, lo fé lé bésé. Lès kui dousman konmsa. Dousman la. Kan li kui konmsa dousman la, mi sa mèt lo pomdetèr dsi, sèr. Lo pomdetèr la fé frit la. La mi mèt dsi. La mi éséy. La, isi, ti fé. Kan li fine ariv konmsa, mi kouv ali. Mi kouv ali trankil. É mi atann. É an atandan, mi sa fé in ti mizik, in ti lintèrmèd mizikal pou lo kari la ké salé pomdetèr. Apré, la mi atak, koman fini zoué la mizik, mi sa atak, koman ? Dé zèf avèk margoz. Ah bon ? É la, mi sa mèt dori o fé vit fé. Yes. La, lo marmit lé si lo fé, in ti lintèrmèd mizikal. Pomdetèr avèk la ké salé é dé zèf avèk margoz. In ti mizik. Kanal Austral, lé mazistral. Pomdetèr, la ké salé, sa lé bon. Dé zèf avèk margoz osi, sa lé bon. Pomdetèr, la ké salé, wi, sa lé bon. Dé zèf avèk margoz osi, sa lé bon. Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon ? Hey ! Eh, dori fine mèt o fé. Gard. Voilà, dori la. In ti pé dori mèt o fé. Dori, li lé blan. Atann, manzay. Sa sé kui. Mé kont èk li. Bon, amoin, mi sa gard in kou marmit la. Marmit na la viann dedan la. Lo viann, lo pomdetèr. La, li kui, li si ti fé, la. Ma désann, ma bès lo fé. Lé tan désann dousman. Ah, li lé zoli. Atann, manzay. Mélanzé. Ah, ah. Bon, bon manzé, nou, La Rényon. La, lès ali kui dousman. Ah, ah, la ké salé, mon noir. La ké salé, pomdetèr, hein. Bon, la mi lès ali kui dousman. Mi sa atak lot mon afèr. Mi kouv ali. Eh, aou la, aou, aou gard amoin la. Fé amoin big up, hein. Aou, sé ti pran gard amoin la. Sé moin mi koné pa out non, kouyon. Aou koné amoin, mi koné pa out non. Amoin mi vien, zot i koné. Amoin mi oi aou, ou amoin la, fé amoin koukou la, fé amoin sali la. Kanal Austral, mazistral. Ah bon, ou koné alor. Alor, la mi kouv mon marmit. Mi lès ali travay dousman isi. É mi sa atak lot. La, pi mèt marmit de fé, mèt de fé desou, mi sa fé. Gard sa, gard mon ti marmit koman li zoli. La, mi lès ali shofé, konm toultan. Pran tanpératir. Li pran tanpératir. Si bien sho. Bon, a la fin, non, té la, lé a la fin. Bon, léstoma i krèz, manzé sé la baz. La, lé sho, mi sa mèt de luil. Mi mèt de luil. Sa pou fé margoz avèk, koman, dé zèf. Bon, ma fine mèt mon luil, mi lès ali bien shofé. Kout sa, hein. Tan ankor, li, hein. Mi fé revni mon zoignon trankil. Zot i voi dovan zot zié. Sa sé bien pran. É sa vit, hein. Sa, in mésyé la aprann amoin sa. In mésyé, konm té travay lontan, la, té travay lontan. In mésyé apèl Bernard Evenor. Té amenn sa pou nou gouté lo matin. É pa tou lé matin, mé défoi, la di, "Hey, Momo, vien, ma amenn dé zèf margoz, ou manz." Konmsa, mon noir, nou té tonm ladan, sa té bon. Bin, la gard, la rès souvenir, mi di, mi sa fé rienk kou. É Bernard Evenor, travay la komine Sin-Dni, té shofèr d'angin. Big up aou. É big up tout bann shofèr d'angin la komine Sin-Dni. Tout bann travayèr la komine Sin-Dni, big up azot. Ah bon ? Alor, zafèr. La, lo zoignon, li larg son bann trin. li kui. É kan lo zoignon fine ariv konmsa, mi mèt lo zoignon fine ariv konmsa, mi mèt lo piman. Mon piman, mon zinzanm piman. Voilà. Sé tou. Zinzanm, piman. Tu vois. In ti pé d'sèl. Pou lo sèl. É la, ou néna in bon ti gou d'sèl, in. Apré, mon zay, sa fé kui sa dousman, dousman. Apré, koman mi mèt mon sèl. Mi mèt in pé safran dedan. In ti pé safran. La. Mi mélanz ali trankil. La, ou voi ali koman li kui la. É, sa, ou voi koman li kui. É, mi fé in big up in mésyé. In mésyé té i zèt tanbour, tanbour kaf. Li apèl sa konmsa, li, tanbour kaf, é li gard Kanal Austral. Ma parti rann ali vizit, moin, mi sé pa dir azot kosa li fé. Li apèl Christian. Mésyé Christian, big up aou. Mi koné ou gard Kanal Austral. Ou la di amoin, ah, ma rokoné aou, gars, é ou lé dan Kanal Austral, ou. É li lé in gran mizisien. Mésyé Christian lé in gran mizisien. Apré, li néna son boulo. Kom mi sa pa di son boulo kosa li fé. Li rogard Kanal Austral. Mésyé Christian, big up aou, in. Zèt tanbour kaf, la di li présiz bien, tanbour kaf. É koman fine mèt sa dedan la ? Mi sa mèt mon margoz. Margoz. Ayi la. La, mi mélanz bien. Bès in pé mon fé. Épi sa tro vit, la. Hein ? Sé bon, bien, bien, lo bann zafèr dan lo margoz. Sa i suiv. Aou, ou gard la. Ou gard bien. Ah bon. Big up aou. Sa ti gard amoin la. Big up ali. Apré, di banna gard Kanal Austral, in. Oubli pa. Parske Kanal Austral lé difizé partou, sa. Dan lo monn, néna Kanal Austral. Ousa, o Zantiy, néna Kanal Austral. Ou sava Tahiti, néna Kanal Austral. Ou sava Sin-Pièr-Miklon, néna Kanal Austral. Ou lé dan l'Hexagone, Catherine Gasset i gard Kanal Austral. Johnny Gasp i gard Kanal Austral. Marc Douanier i gard Kanal Austral. Mèm dési Mars, bann Marsien i gard Kanal Austral. Ah bon ? Hé, hé, hé. Kosa sa ? Bon. La, mon afèr lé koman ? Lo zèf la fine ariv koman ? Mi sa mèt in ti pé difé. Parske la, mi sa fé in afèr, sa tourn vit. É sa fé vit. I fo la shalèr pou li, la. Voilà. Mi lès pa tro lo margoz tro kui, in. I fo li néna in ti krokan dan la boush. In ti krokan dan la boush. La. É la, mi trap dé zèf. Voilà, kas dé zèf la mèt ladan, in. Konmsa, si néna in kok, in afèr i tonm dedan, i gingn tir ali. Mé la, pa rien i tonm dedan, li lé prop. Néna sis zèf. Sis zèf. É mi di in moun bonzour, li koné li yèm dé zèf. Hé, Zal, mi koné ou yèm dé zèf la. Ata la pou toi. Ah bon. É la, mi larg sa dedan. Konmsa. Mi mélanz. Ah la la. É mi mélanz ali. Voilà, tou sinpleman. Ayi la. Ayi, bon, li. Mi mélanz ankor in ti pé, konmsa tout i mélanz bien. Eh, zot i voi, zot i koné koi ? Lo matin, zot sa travay la. Fé in afèr koman pou manzé. Gingn la fors, parske néna protéine, néna tout. Ah. É mélanzé. Mélanzé. Apré, sa va dir amoin. Sa va dir amoin nouvèl. Sé bon ? La, sé dir amoin. Alor, sa fé, in. Li dékrout bien. Voilà, la pa dolo, la pa rien dan lo fon, in. Anouar Ali, bonjour. Anouar Ali avèk son madam, Marie-André, bonjour aou, bonjour out fiy Julie. Mi koné zot i gard Kanal Austral. Ah. Di bonjour mon bann kamarad, mon bann moun. Ah la la. Pa plis ke sa. Pa plis ke sa, pa moins ke sa. Lo zèf margoz lé fé. In ti bonjour à Geneviève Téchier du koté Saint-Pierre avèk son mari Jean-Yves. É Jean-Marc Missa, Jean-Marc Missa, nana Jean-Yves Missa, nana in ta Missa. É Yolène. Yolène de Tapaz avèk son mari Eddy. Ah bon ? Hey, Kanal Austral, i félisit tout lé bann marmay la pas bak. Sak la gingn zot bak avèk mansion, sak la gingn in afèr. Big up azot. Apré, sak i fé ratrapaz, big up azot. Wa, Kanal Austral i pans tout demoun. Jean-Claude Grindin, wi, pa vré. Alor, sak la gingn bak, sak i fé ratrapaz, tousala. Bin, mi èspèr ke mèt dan min Bondié, zot va gingné. Anfin, dan min Bondié, azot mèm i doi gingné. Épi, konm dé troi paran i di konmsa, mèt dan min Bondié. Mèt dan min Bondié. Épi, bin, félisitasion, sak la gingné. Épi sak va gingné osi. É mon kari isi, lé bon, gard sa. Mon kari lé bon. Lo kari pomdetèr, la ké salé, lé bon. Sa zis pou tinn do fé. Sa zis pou dégist ali. Alor, bon, pa bon. Bébé, bébé, lé bon, pa bon ? Ah bon ? É néna in boug i shant karaoké la. I apèl, té, mé Gilbert, Gilbert, Gilbert Chan Fen Chu. Lé bon, pa bon, in ? Manzé zoli, in ? La mi tinn ali. Mi tinn ali, é mi sa mèt in pé pèrsi dési. In pé pèrsi dési. Ou koné mon prosédé, konm mi mèt pèrsi. Atann, manzay. Atann, manzay. Ah la la, lo zafèr. Zoli. La, mi kouv ali. É, atann, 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 mi kouv ali. Mi amont azot in ti kou par isi. Isi, lé zoli osi. Lé zèf o margoz. La ké salé. La ké salé de por, in. É o pomdetèr. Bin, kosa néna pou di azot ? Big up Kanal Austral. Kanal Austral, lé mazistral. Bon apéti tout le monde. Dé ri tann kui, talèr mi sa atak ali. Salut, à la prochaine émission. Alor, aou la, big up aou, in, sak i gard amoin la. Aou, big up aou. Ah bon ?